Йылме — калыкын чонжо. Лач йылме гоч айдеме шке калыкшын тӱвыражым, эртыме корныжым, йӱлажым тӱрлӧ велымат шижеш да умылаш тунемеш. Йылме — марий калыкын эн шерге поянлыкше. Тудо тукым гыч тукымыш кусна, илыш дене пырля вашталтеш, калыкын чон поянлыкшым почаш полша. Курымла воштольыч аралалтын, Кугезе чапым кертмын пойдарен. А таче шке пурет вес калык ратыш, Йылметым, тӱҥ йӱлатым йомдарен. О катыкемше калыкем, марий, Жап шуын ончыл кечышке лекташ! Кугезе тукым гае патыр лий, Шкенан пиалым шке чоҥаш! 22 февраль тӱнямбалне шочмо йылме пайрем семын палемдалтеш. Йылмым аралыме да тудын ончыклыкшо верч тургыжланыме йодыш кызыт эн тӱҥлан шотлалтеш. Студент, шымлызе, тӱвыра пашаеҥ-влак иктеш погынен, лач нине йодыш-влакым каҥашеныт. Шукерте огыл республикыштына марий йылмылан пӧлеклалтше мероприятий эртен. Тыште мурымаш, куштымаш, почеламутым лудмаш да тыгак эше «Своя игра» тыгай олимпиада сынан шинчымашым тергыме мероприятий лиеш. Тиде тыгай мероприятийыште кажне ийын шке мастарлыкым тергыме да икымше курс гычын тӱҥалын организатор семынат пашам ыштыме, а тений теве магистратурышто шинчымашым погышо-влак уэш шке ӱмбакышт тиде пашам налыныт. Шочмо йылме кажне еҥын шкенжын. Да тудым, мутат уке, пагалыман, тудын дене кугешныман да тудым аралыман, йӧратыман. Да мемнан марий йылмат тыгаяк сылне мотор улеш. Тиде мероприятийын кӱлешлыкшӧ моткоч кугу, молан манаш гын, студент-влак марий йылмышт дене эшеат чот кугешнаш тӱҥалыт. А тыгай мероприятий лачеш толеш. Палемден кодаш кӱлеш, тачысе кечын тӱнямбалне 6000 утла йылме уло, а кугыжаныш йылме чылаже 75. Нунын кокла гыч латын йылмым колышылан шотлыман докан, но Ватиканыште тудо кугыжаныш йылмылан шотлалтеш. А мутлан, англичан йылме эн кучылталтше йылме. Чылаже 53 элыште тиде йылме кугыжаныш йылмылан шотлалтеш. Кокымшо верыште француз, а кумшышто араб йылме-влак. Руш йылмынат кумдалыкше моткоч поян. Тудо Российыште гына огыл, тыгак Белоруссий, Южный Осетия да шуко моло эллаштат кугыжаныш йылме семын шотлалтеш. Кажныже шке шотан, кажныже шке ойыртемже. Марий йылмынат нунын коклаште изи огыл верым налеш. Тудо Марий Элыште руш йылме дене пырля кугыжаныш йылмылан шотлалтеш. Марий кундемыште 700 утла еҥ ила. Изи кундемыштына руш, марий, татар, одо, чуваш, армян да моло-влакат ваш келшен илышым чоҥат. Чот шот дене ончымаште 47% руш, 40 утла процентше марий, молыжо тӱрлӧ национальностян калык. Мый шонем, моло калык-влакат, моло йылмым палыше-влакат шке йылмыштым арален кодымо шотышто, вияҥден колтымо шотышто эртарат тыгай изирак пайремым. Ме эн ончычак йоча шочын вочмеке, тудо шке шочмо йылмыжым палаш тӱҥалеш, кутыраш тӱҥалеш, умылаш тӱҥалеш. Тиде тӱням тудо умылен налеш, илышым тудо умылен налеш шочмо йылме гоч. А моло йылме-влакым пален, ме икте-весынам утларак пагалаш тунемна докан, умылаш тунемына, культурым, тӱвырам, икте-весым умылен, умбакыжат вот тыгай тӱням, тӱнямбалне тыныслык тӱням арален колтымаште кугу рольым, кугу сомылым шуктен шога, шонем. Йылмын ончыклыкшо самырык-влакын кидыште маныт, вет чынак. Тачысе кечын кугешнен каласаш лиеш: марий йылмынам тунемше-влак коклаште самырык ӱдыр-рвезе-влак ситышын улыт. Тиде ончыкта, нуно шке шочмо йылмыштым пагалат, аралат да тудын ончыклыкшо верч шонат. Нунын коклаште шагал огыл сылнымутым йӧратыше-влакат улыт. Нуно шке почеламутышт гоч марий калык, шочмо йылме нерген каласкалат. Тыгай сылнымутым йӧратыше-влак кокла гыч Христина Александровам палемдаш кӱлеш. Тудо почеламут гоч гына огыл, тыгак интернет йӧн дене пайдаланен, сылнымутым йӧраташ туныкта. Мыйын шочмо йылмем тиде марий йылме. Молан мый марий йылме специальность денак тунемаш пуренам. Молан манаш гын, марий йылме мыланем моткоч шерге. Тыгак ме школыш тунемме годым олимпиадыш коштынам, садланак туныктышем Нина Вениаминовна тидлан мыланем шӱмаҥден мыйым тидлан. Тыгак мый марла почеламутым возем. Эн ондак мый школыш тунемме годым тӱҥалтыш классыште статьям возкаленам, а вара почеламутым серкалаш тӱҥалынам. Кажне калыкын шке шочмо йылмыже. Лач шочмо йылмылан кӧра калык аралалт кодеш. Марий йылмым тӱвырам аралыме шотышто ой лекмеке ушышко вигак йоча-влак, самырык тукым ушыш пура. Вет калыкна тунар ила, кунар жап тудо шочмо йылме дене мутланаш тӱҥалеш. А мемнан йӱлана йылмына илыже манын шонена гын, тудым шкаланнат аралыман да самырык тукымлан пӧлек семын пуыман.